Ég er mjög hrifin af fyrirkomulaginu af því að það er greinilega gert með það í huga að fólk sem í vinnu sé að taka þetta nám. Tímar eru einungis seinni part dags frá klukkan 4 og síðan eru allir fyrirlestrar hérna á upptöku. Þannig að ég hlusta á fyrirlestrarna á þeim tíma sem henda mér og ég viðkenni það að þetta svona miklu meira nám, þyngra nám en ég átti von á. Það er að fá meira út úr þessu námi heldur en ég kannski átti von á í upphafi.